Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua ku Esna Nala deka bulih enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Batang Berita, Perintah Sarawak deka ngungkupka belanja 1.03 bilion ringgit dikena ngaduka projek ai ba sitak Serian. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, inisiatif Perintah Sarawak nya nyengkaum ba Pelin Pemansang Malaysia Lupar ke-12. The other one is the water supply. Serian Division need to upgrade and enhance our water supply, and the government, Sarawak government, has allocated 1.03 billion ringgit to upgrade water supply in Serian Division under the 12 Malaysia Plan. Iya nerangka pekara nya ba aum media udah betuai ke Aum Komiti Pengatur Pemansang Nengeri SDCCM di Serian hari Empat. Taja pia iya mega madahka projek nya enda ulih ditembuka ba taun 2025 ketegal beberapa bengkah penanggul nyadi. And some we feel that cannot be completed because of accessibility, may not be able to finish by 2025, the end of the Malaysia Plan, but it can go beyond 1 year or 2 years because a lot of massive apa nama, project implementation in the various kampung, as well as to make sure that the water supply reach the target area. Meh nya mega Premier Sarawak madah ke 80 itik projek deka digaga ba sitak Serian ti bergerak ke belanja manggai 386.6 juta ringgit. Ku iya 34 projek tau ke 42% udah tembu, lalu 12 itik projek iya nya 15% benung digaga enggau 30 itik projek agi benung dilanggur. Ia madah semua projek nya deka digaga ujung RMK 12 enggau pansik tengan penggal. Ba perkara bukai, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke Perintah Sarawak merambuk sitak Serian deka boleh 1.4 bilion ringgit hasil penatai dalam negeri kasar KDNK manggai tahun 2030. Ku iya nak ke diatu Serian basic KDNK 600 juta ringgit. The total GDP from Serian division, our target by 2030 is 1.4 billion ringgit. At the moment, currently, Serian GDP is 600 million. 600 million ringgit. Meaning we have to another 800 million to go. Nambah kejaku ia Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Megak Madah, ia andal sitak Serian, nadai penanggul berjadi ke perkaranya tang mesti bisi infrastruktur kecukup, lalu jadi menua dagang temuai kenyulut di Sarawak. Nyalai ku ia sektor dagang temuai di Serian dekat digagak nyau kat sebagai mini New Zealand, nitih ke tukuh menuanya ngambil ke ulih matak mayu hagi temuai datai. Jadi kalau saya lihat daripada model New Zealand, Serian boleh jual nya kecil lah, mini New Zealand lah. Tapi yang pun model can follow New Zealand. Satu, situ ada landscape, gunung ganang ada. Nombor dua, situ ada apa nama, sungai. Nombor tiga, nya ada culture. New Zealand nya ada Maori culture. Situ ada culture sendiri, khususnya masyarakat Bidayuh dan juga masyarakat yang lain di Serian. Berita Datuk Diluduk. Perintah Sarawak semampai ransiang majak ke penguat nyukat tanah adat Bumi Putra NCR ungkup semua Bumi Putra di Sarawak. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan madah nyemak bisik penerang kecukup nitiah undang-undang perintah nadai penanggul nyawap rakyat nyukat tanah hendak berbayar. Saya telah pun mengarahkan Jabatan Tanah dan Survey. Kita jangan tumpu pada satu-satu kawasan saja. Dan jangan tumpu pada satu-satu kaum Bumi Putra sahaja. Ianya hendaklah dibuat secara menyeluruh. Ia berlaku minyak pengerami nyuak ke Gazet Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri Engkau Surat Palak Tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri Pelilih Lunduk Engkau Sematan di Lunduk Arimpat. Ia kemegak Menteri Pengeraja Asal Engkau Pemansang Kandang Mengeri Dua Madah, pengawak nyukat tanah endang nitih ke peminta lalu ukai sepenekak digagak. Tapi sebelum kerja-kerja penyukatan dibuat, pihak Jabatan Tanah dan Survey akan membuat engagement dengan mereka yang terlibat. Kita bincang, kita ronding, kita adakan dialog dengan mereka. Gazet Rizal Komunal Bumi Putra Seksyen 6 maya nya disuaka ngagai penerima raban bansa Melayu ari Kampung Sampadi, Sungai Langgir enggau Selenggok ti mungkur penguasai tanah 221.81 hektar. Lalu surat pala tanah Seksyen 18 bisi 466 iti disuaka ngagai 377 penerima bansa Iban, Bidayuh enggau Salako ari Kampung Siru Dayak, Kampung Gerunggang, Kampung Bengang enggau Batu. Dulu ari nya ba jaku iya, Kaban Kunsil Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan bela besepenemu madahka Perintah Sarawak semampai nyaup rayat negika hak sida ba tanah ncr nyema tanah nya endang enggi rayat nitihka undang-undang. Ku iya bisi 1114 surat pala tanah Seksyen 18 udah disuaka mungkur 1260.49 hektar pemesai tanah ba Dun Tanjung Datu naka 10 November 2023. Kelimpah ari nya iya madah program nyukat tanah genturung pendiau lama bela agi dipejalaika. Dan setakat 10 November di Tanjung Datuk, 10 November 2023 di Tanjung Datuk, sebanyak 1,114 surat hak milik telah dikeluarkan dan daripada enam kawasan yang melibatkan keluasan sebanyak 1,260 hektar bagi program penyukatan inisiatif tanah baru. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, dengan adanya dokumen pemilikan iaitu surat hak milik tanah di bawah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri akan membuktikan persempadanan yang lebih jelas dan tiada siapa pun yang boleh mempertikaikan pemilikan saudara dan saudari di atas tanah tersebut. Nanti Maya nya mega pemberita Unit Komunikasi Aum Sarawak UKAS bisi ngerandau beberapa iku penerima ti bela madahka diri berasai lantang ati udah nerima surat pala tanah sida. Okey, alhamdulillah Pak dah begitu nak. Kami terima kasih lah dengan semua pihak-pihak yang apa berkaitan dengan Jabatan Land Survey, Timbalan Premier. Okay, terima kasih lah pada begitu. Perasaannya duka suka. Nak lama penantian dalam makan masa dalam bertahun juga lah. Tapi kalau pagi tu syukur alhamdulillah lah dapat yang apa yang semua apa hak milik tanah tu. Tapi rasa gembira lah dapat ada tanah sendiri. And kami ucap terima kasih kepada yang dah tolong bagi hadiah tu, tanah tu lah untuk kami orang yang belum ada tanah. Okey, selama tu kami berasa hari tu kami berasa bangga sebab dapat apa tu geran dari kampung kami orang memudahkan untuk kami ya dapat siapakah pemilik ke apa yang perlu yang kita mau apa yang kita polah selepas tu sebab benda ya dah lama kami orang tertanya-tanya bilakah dan akan ada geran sampai kini tu baru ada semua penduduk Kampung Gerunggang puas hati dengan ada geran kini tu siapa pemilik tanah, siapa pemilik sah tanah yang sebenarnya. Okey, terima kasih kepada Premier Sarawak, Timbalan Premier Sarawak, Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan. Perasaan kami sangat gembira lah sebab tanah di atas nama kami lah. Loknya NCR, netoknya dah sini dah, dah untuk atas nama kami lah. Oh, kami berterima kasih dengan Kerajaan Sarawak lah, committed dengan tanah NCR dan diberi dengan atas nama kami pun lah. Kami berbesar hati dan berterima kasih lah dengan YB. Kita ngalih lagi berita bukai. Perintah negeri dekat majak ke pengawak mutar penyalah berjual jelu siga di negeri itu. Sapit Menteri Pengatur Mengeri Tanah Ngorampak Menua Sarawak, Datuk Len Talif Saleh Madah, penyalah bakanya entik ndak diputar tau benda ngerugak pengelikuan jelu siga. The challenge we are facing as multifaceted. Illegal wildlife trade continue to endanger our precious wildlife. Mana tidaknya, tiap-tiap wildlife or living organism. Dia mempunyai peranan-peranan yang tertentu dalam ekosistem kita. So if you take anyone or few of them out of the system, it create imbalance in the system that of course what sometimes we call it at the serious part of it will be climate change. Ia berjaku minyak maya Hari Integriti Opis Kampung Sarawak SFC di Kuching hari 4. Nangkannya maya berandau dengan media, Datuk Len Madah, Sarawak dekat nyukung pengawak ngubah undang-undang berkawal jelu siga, engau kod tanah ke digagak perintah besar, tang mesti seririh engau ordinan perintah negeri. Agi nampung isi berita. Nembiak universiti patut nguji diri jadi graduate holistik ke ukai seminak gemerat ke pemujur belajar aja. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik Sarawak Dato' Dr. Annuar Rapaee Madah untuk berguna dikedak sidak nyikap diri ngau penemu serta pengelandik ke cukup nyawa pemansang menua ngau penghidup kemeruan lagi dua hari lah. Sebagai seorang mahasiswa, banyak perkara-perkara yang kita hendak begitu idealistik. We want it to be idealistic. We want something that really follow what we think which is important. And I think I appreciate that because I passed through that as well before when I was a student in University Malaya. Semua perkara kita mau yang betul-betul ideal, betul-betul sempurna. That is important. Tetapi yang paling penting sekali sebagai seorang mahasiswa ialah untuk mempraktikkan apa yang kita canangkan when we graduate daripada universiti. Ia beri jakub peransangnya maya berjari ke pengerami apresiasi gemilang mahasiswa Unimas Megah di Universiti Malaysia Sarawak Unimas hari 3 tu tadi. Pengeraminya diatur dikena masa penyulut nembiak bermacam bengkah perkara yang kaum ulah, akademik engkau kurikulum, pengawak serta pemujur ke di tempat berenggat universiti menua atau ke antarabangsa. Nah kak tu dulu boleh tunkas ibat nama itu bulai ngaku senala. Berita ke sili lagi tau daripada dengar semua laman media UKAS yang kau portal ukas.sarawak.gov.my dengan UKAS channel di YouTube. Sudah hujung ke Buletin UKAS lemah itu, kita mendak pengerami nyuak ke Gazet Rizab Komunal Bumi Putra Seksyen 6 Kanun Tanah Negeri engau surat palak tanah Seksyen 18 Kanun Tanah Negeri Pelilih Lundu engau Sematan ti di penyadi kesapit Premier Sarawak Dato' Amar Awang Tengah Ali Hasan berbalai mensia mayuh Lundu hari 4. UKAS #saluran informasi rakyat selama lemai.